Drengir mínir eru þrír. Blessaður og sæll, Matthías, gaman að sjá þig. Sæll, Clemens. Já, takk fyrir. Sótadrím, mjög gott. Og hérna, sæll, Einar minn. Þú færði bara sætið, Einar, ekki tveiminn. Herðu, enn gaman að fá sótadrím. Ó, gaman. Já, gjörðu svo ekki, eigum ekki að skála. Jú. Skálum í sótadrím. Skál. Og hérna, megi hattara vegna sem allra best á erlendri grundu. Já, einmitt. Skál. Skál fyrir því. Skál. Skál. Já. Og velkomin heim, Einar, úr hérna, tónlistaferðinni með vök, ef við má byrja að nefna það. Var þetta ekki, gekk þetta ekki bara vel? Já, Einar. Einar bara fer yfir það setna. Hann er í straffi, já. Æ. En nú er vök kominn á hilluna í bíli og það er hattari sem allt snýst um. Þessi frábæra hljómsveit, verði ég að segja, sem að kom sá að sigraði, er í því sínu verkefni að knésetja kapitalismann. Hvernig gengur það mál? Vel, við erum alltaf með dyggan stuðning bæði kjósenda og okkar styrktaraðila og hérna hlustenda, þannig að hérna við trúum því að eftir því sem skriðþunginn eykst að við okkur takist markmið. Mikil samstaða sem við höfum náð að mynda og áætlum meiri í framhaldinu. Og við erum bara mjög upp með okkur yfir árangrinum sko, og snortnir. Ég meina þegar þeir eru búin að fá sjálfa fjármálaráðherra með ykkur hérna í lið í andkapitalismann, þá náttúrulega þá er augljóst að sigurinn er í augsýn. Hann er, já, nánast í höfn. Heyriði, en sko, hérna, aðeins bara að alvöru málum, ég meina þeir eru á leiðinu út akkurat núna, þeir lendið í Tel Aviv aðfaranótt laugardagsins og fyrsta æfing bara um helgina og allt það. Það er mikil umræða um hattara. Heldur betur. Og bara í öllum fjölmiðlum um þetta og svona, er einhver sviðskrekkur í ykkur? Ég meina þið vitið að þið verið eltir hvert fótmál þarna úti og allir vilja að þið séuð með eitthvað rosalega briljant og sniðugt og segið eitthvað og gerið eitthvað og svona. Já, sko, sviðskrekk ráðum við kannski alveg við, sko. Það er kannski bara líka togstreita yfir því að hérna, þessi keppni er haldin þar sem hún er haldin og hérna, já. Það er alltaf falleg keppni að því leiti að hún snýst frið og einingu en er haldin í landi það sem er ófriður og óeining. Þannig að hérna, og við sögðum það alltaf að nýta okkar dagskrárvald til að setja þau mál á dagskrá og það er alltaf bara ærið verkefni. Já, einmitt. Og haldið þið að það, eruð þið með plan, eruð þið með áætlun um það, hvernig það verði gert? Plan A, B, C og D, sko, ég svona skipti dagstaflega, en jú. Já. Við erum með, já. Það er allt samkvæmt áætlun. Já, gott. Við fáum okkar hérna, svar sendt frá sveikamilju náttúrulega á hverjum degi, svo við tökum þetta dag fyrir dag. Já, en þetta er náttúrulega rosaleg útgerð, ég meina það verður fyrir sko fjölmiðill með ykkur, Icelandic Music News. Mikið rétt, heiðarlegasti fjölmiðill landsins. Dásamlegu fjölmiðill, mjög heiðarlegur. Þau leggja mikla áherslu á heiðarleika. Í sögu Íslands, traust og kjark. Já, og hérna, og ég meina fyrir það, ég meina búningarnir eru náttúrulega rosalegir eins og við hefum séð og við sjáum Einar auðvitað hér í góðu stuði. Þetta er línan hatrið eftir hatara og döðlur. Þetta er rosalega flottir búningar. Verður senn fáanleg. Já. Viljum þakka hérna sponsorinn okkar Sótagrím fyrir að styðja okkur í þessu ferli. Já. Ótrúlega gott. Já. Mjög bragðgott svo. Samt ákveðin vonbrigði einhvern veginn. Það er mikil vonbrigði. Þetta er ekki kampavinn þá var. Já. Ég veit ekki, það er bara innihaldslíkin. Já. Í ljósi umræðunar kampavinn. Kolsýrt vatn og vonbrigði. Já, það er í innihaldslýsingu sem svo vonbrigði, já. En hérna, sko fólk, það er náttúrulega við vitum að 90% íslensku þjóðarinnar mun vera við skjáinn annan þriðjudag. Mm-hmm. Horfa á ykkur þar og við erum öll að vona að þið komist áfram í lokakeppnina. Eru þið uppteknir af því sjálfur eða upptekinn? Þið eru þetta stór fjöllista hópur eiginlega. Eru þið upptekinn af því af árangrinum? Hvernig þetta gengur? Árangurinn er mikilvægur sko, en það er kannski hitt segin endi sem svona ristir dýpra og hérna við svo sem byggum þetta ekkert endilega við því að ná þetta langt og við vitum ekki hvaða væntingar við höfum til sigurs, höfum eiginlega ekki vitað það frá upphafi, sko, en sko, já, við höfum svo sem reynt að nýta dagskrárvaldið eins og við tönglumst svo á, já. En mér langaði kannski bara að spyrja, sko, já, vonum að fólk heima spyrja sig og bara langaði ekki síst að spyrja bara ykkur hér og hérna, kannski ekki síst þig, Bjarni, að þú ert nú í ríkisstjórn, sko, bara varandi þessi mál, þú veist,
hérna, finnst ykkur ekki alveg rétt að fara hann út hérna og setja sér mál á dagskrá og að viðurkenna Palestínu sem sjálfstætt ríki? Við erum eitt af þeim löndum sem gerir það. Einmitt. Og ég er stoltur að fáum sem að viðurkennir bæði. Já. Ekki satt. Já, hvað segir þið í sófanum? Ég meina, ég held að sé engin spurning að við eigum að taka þátt og hérna, og við ég trúi persónulega alltaf á það á samtalið og ég trúi ekki á það að útiloka og hérna skella hurðum. En finnst þér eiga viðurkenna Palestínu sem ríki? Það hins vegar allt annað mál og hérna, ég satt hjá í þeirri atkvæðagreiðslu á þinginu á sínu tíma. Það er ferli sem að hefur átt sér mjög langan aðdraganda en það var þannig afgreitt á Alþingi. Og en það stefna íslenska ríkisins sem tveggja ríkja lausn. Já. Já, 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 já. Það er hérna hins vegar mjög mikilvægt að það komist á friður beggja megin við þessi landamæri. Og við höfum á undanförnum árum margoft rætt Palestínu málin og Ísraels málin á þinginu. Og mér finnst að staðsetningin á keppninni að þessu sinni eigi alls ekki að koma í veg fyrir þáttöku Íslands, mér finnst það algjörlega fráleitt. Hvað segir þið, stelpur? Eru þið hérna, voru þið á boykottvagninum eða? Ég veit ekki, ég hérna, myndaði mér eitthvað almennilega skoðun á því alltaf, sko. Nei. Ég hérna hlustaði á báðar liðar og kynnti mér alveg báðar liðar. Ég var sko bara ánægð með atriði þeirra og hérna hélt með því frá fyrsta degi og ég bara vona ég hef engar áhyggjur af ykkur úti, ég held að muni vera landa þjóð til sóma og ég vona líka að þið bara látið ykkur heyra. Já. Það er alltaf. Við erum að senda vel menntað, vel upplýst, Já. Fallegt, ungt fólk. Listafólk. Sem að veit alveg hvað það að gera. Ég treysti þeim 100%. Eru þið ekki ágætis nesti? Þetta gott nesti. Já. Gott vel nesti. Meira byrðum ekki sko. Nei. En eru þið... eigum við ekki að skýra kannski boðskapin í atriðinu sjálfu aðeins? Það er náttúrulega, við lítum á það sem dystopíu og það er hérna ákveðin hugleiðing um vald og valdleysi og von og vonleysi og ef við myndum ekki samstöðu og gleymum að elska þá mun hatrið sigra og þetta er skilaboð sem á erindi í Ísrael og Palestínu og víðar í heiminum. Já, alls. Takk fyrir þetta, Klemens. Það var mjög vel gert. Þá skulum við líta á stutta heimildamynd sem að Berglind Festival gerði um hatara, þetta fyrirbæri sem hatari er, boðskapin, allt sem í kring og heldum kallaði hreinlega bara hatara festival yfir til þín Berglind. Hljómsveitin Hatari stígur á svið fyrir Íslands hönd í Eurovision keppninni í Tel Aviv þann 14. maí og þjóðin stendur á öndinni. Nú sigurum við loksins Eurovision, segja sumir. Ég krefst þess að hatari lýsi yfir ábyrgð á stríði Ísrael og Palestínu, segja aðrir. En byrjum á byrjuninni. Hvað eiginlega þetta hatari? Ísland. Árið 1990 og eitthvað. Hatari fæðist á Landspítalanum og stundar hefðbundna skólagöngu. Skyndilega hatari á allra vörum og á leið til Tel Aviv til að leiða þjóð sína til sigurs í Eurovision. En hvað gengur þessum leðurklæddu verum til? Hvenær fengu þau fyrst áhuga á að ráða niðurlögum kapitalismans? Og hvernig ætla þau að kaupa sér þessar ólar þegar kapitalismin fallinn? Hver raunverulegur ásetningur þeirra? Af hverju ákvað utanríkisþjónustan að stofna hatara? Þetta var okkar framlag til Eurovision. Ég tel mikilvægt að utanríkisþjónustan gæti hagsmuna lands og þjóðar og Eurovision nokkuð svafa staðið þar sem við viljum láta til okkar taka. Og í rauninni það alveg furðulegt að þetta sé í fyrsta skipti sem að utanríkisþjónustan komið beint að málum eins og við gerum núna. Hafa verið gerðar einhverjar ráðstafnir í ráðuneytinu vegna sigurs hatara í keppninni? Já. Við erum náttúrulega með fordæmi sem fullveldi samanlið en við gerum ráð fyrir að þetta verði stærra í sniðum, komi fleiri að þessu og við höfum ákveðið að það sé að vera ekki bara fagnað í sendiráðunum í Evrópu, heldur sömuleiðis í sendiráðunum sem við erum með í Norður-Ameríku og Asíu. Er það staðreynd að Ísland verði eitt stærsti BDSM áfangastaður í heimi eftir þessa uppákomu? Það þykir mér mjög líklegt. Þetta er að koma í ljós, en það er eitthvað sem við búumst fastlega við. Og hvað með börnin? Eurovision er nefnilega ekki bara fyrir homma.
það er líka fyrir börn. Nýlegar mælingar sýna fram á að börnin okkar eru orðin bæði opnari og fordómalausari eftir að hatari sigraði undankeppnina. Á sama tíma hafa barnasvöll orðið mun algengari og BDSM-klúbar frístundaheimila eru allir orðnir fullir. En þrátt fyrir gífurlegar vinsældir hatara eru ekki allir sáttir við sveitina. Finnst þér hatari vera algjört sellátt? Já. En spurningin sem brennur vissulega á okkur öllum eflaust hvaða áhrif hafa leðurólar á menningu okkar og samfélagið í heildsinni. Það hlýtur að vera nokkuð góð stemming hjá ykkar fólki í kringum Eurovision í ár. Hún það, já. En nú hatari mjög vinsælt hjá börnum. Einhver börn búin að reyna að skrá sig í ykkar samtök? Nei, það hefur ekki gert. En hvað þýðir hatari fyrir okkar menningu? Fleiri ólar, meira leður, fleiri gattar. Bara gaman. Samkvæmt orðabók menning þroski mannlegra eiginleika og það sem aðgreinir hann frá dýrum. En dýr eru oft líka í ól. Hvað þýðir hatari fyrir menningu okkar? Þetta góð spurning, Berglind. Ég held að í staðinn fyrir að líta á hatara sem hljómsveit eða gjörning sé miklu nærtækara að líta á hatara sem ástand. Einmitt, svona ástand sem að kannski lýsir kunnulegum táknum í neysluhyggjunni. Og endur raðar þeim og kannar þannig svolítið samskeytin milli menningarlegra og samfélagslegra fyrir bara. Nákvæmlega, hatar eru rauninni að stígun á svæði sjónrættar merkingar með því að tepla fram staðalímyndum kapitalíska velsæld og vefjaðu ákveðnum annarleika og þannig að endur smíða menningarfræðileg og hugmyndafræðileg kerfi í tilraun til þess að endur staðsetja mannlegt hlutskipti upp á nýtt. Já, eina sem stendur eftir eru rauninni bara hugleggingin hvort að hér séum að ræða einlæga sviðsetningu eða sviðsetta einlægni. Svo að gaurin sem leikur gimpið ógeðslega sættur. Hvað þýðir hatari fyrir menningu okkar? Já, þetta þýðir það að við erum að setja á svið alvöru listafólk. Þetta öflugur listamannahópur í bæði hljóð og mynd sem veit hvernig á að ná inn fyrir, inn í sálalíf fólks með það sem við köllum viðsnúning eða öfugmæli. Það vitu þetta allir að ástin sigraði en það svo hallarist að segja það. Þess vegna notarðu það andstæða og þá færi þessi sterku viðbrögð fram á tímapunkti, á svæði, þar sem þú getur ekki ímyndað hvað mikið hatur fyrir botni Miðjarðarhafs. En hvað gerist ef að hatari sigrar keppnina? Það alveg á hreinu að það vekur heimsathygli vegna þess að þetta hlaðið merkingu, þetta hlaðið meiningu og gerir ekkert annað heldur en mjög gott. Hvað svona uppáhalds parturinn þinn í laginu? Sko, viðlagið. Sjálfsögðu, það það sem allt innum að fær gæsafúðina. Íslenska þjóðin tilbúin til að standa uppi sem sigurvegari? Mér fannst eins og að með hverri spurningu sem ég velti upp, vöknuðu hundruðir annara. Mér fannst eins og Eurovision væri að éta mig upp að innan og það kom aðeins einn maður til greina til að bjarga mér. Friðrik, hvað verður okkur? Takk fyrir það, Berglind. Þá erum við ýmsu vísari er ekki að klippa þetta út eða? hljómsveitina Hatara. Takk fyrir að koma, drengir, og gangi ykkur rosalega vel úti. Takk fyrir. Og ég held ég tali fyrir alla íslensku þjóðuna þegar ég segi að bara við krossum fingur að þið bæði verðu okkur til sóma og ykkur gangi sem allra best. Já. Ég veit að Einar peppaður fyrir þessu, ég hef heyrt því fleikt. Já, ég ekki frá því. Ef ykkur vantar varamann, þá Bjarni svona ekki ósvipaður í holningu. Sem vara trommugin. Trommugin. Við ekki hvort hann ég góður á trommur eða í hérna basalínuna eins og Einar. Það var náttúrulega basagent líka, sko. Já, okay. Einar, já, Eurovision, í Eurovision allt í plati. En hann trommar í alvöru á tónleikum
og gerir það með sóma. Þakka ykkur fyrir þetta og ykkur líka kæru gestir í sófanum, mjög gaman að fá ykkur. Takk. Gaman að vera hérna. Og hérna já, ég kveð ykkur bara og labba hér yfir á tónlistarsviðið. Komið þið markblessuð og sæl. Kæru góssverjar. Er ekki rétt um að þetta sem sagt